Apwoyo. Burlington, tye kodi gin mo ni kiboro abora ni eminence geese. Ah, ma nongo tye kodi jo moni ma nongo peke ki position mo ma tye formal ma wangeyo office. Ento gin aye gi influencing pol jami kodi weng. Ah, kodi jami eni ber ni ki race tye ka kwene i politics wa. Ya, be, be, Ma inongo bem, abem, o, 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 abem bem moni nongo tye ka moni, en aye gwoke keto lim, en aye gwoke Won waco cere. won cere. Won cere. Yes, won cere. I- i- Ineno, 2 minutes. la- lapenyo ni penyo maber adada. En ni peko madit adada botwa i kumalo me Uganda. Mm. Matek adada. En, en, en amito waco ni eno ni pe NRM keken. Mm. Tye, tye parties mukene ni ducu. Ma won cere moni mito ni ka ngata dong en aye mito dong en aye Odwar cere. En dong odwar cere ni. Kadi ngata lwak mito ngat eno ni dong nongo konye pe. Ento me acel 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 eni weko wan pe waworo twero pa lwak. Pien yer ma wan ocito iye eni wacito ka neno ni meni Ka lego twero ki bot wegi twero ma en aye Pien wan lwak. watye ka cito ka representing lwak. Sovereignty of the people, Article Yes, 1 1. Yes. So wan watye ka cito ka representing lwak, pe wacito ka representing a person nyo won cere. So ka inen won cere ocung i komi matek, omiyi jami mo weng, nyuto ni meno in ibicito ka cung MP ne ma en obidwoyi ni amito itim gin ma kuman, itim gin ma kuman. Man en tye timme kome i Acholi pi peko ma komedi obino odonyo i gangwa macalo lok me balalo, lok ma komedi, lok me ngomwa ma gimito timo ngo ni. Gimito ni giyer lutela ma nongo Tolle bedo en i cing wegi cere-ni. Ma nongo ka dong gibidine ci giwaco in aye ka dong pe an acung nongo kong gioni mo tye. Kelo ngat i komi. Dukany. Dukany. So wek dong lutela dong gicak kwanyogi i kom lwakgi, lutela dong oti miti pa lubiacara. Pien ludito mony eni ma in idek lwongo nyinggi ni man ludito mony eni ki ludito ma tye i gamente ni man gitye i biacara madongo. Wek ki protecting biacara ma megi myero dong gin gi funding lutela matek. Wek ka latela mo bene kato oti interest gi ka gimito project mo keken i Gulu district kono ngom mubedo eka ma nining ka gimito giryem dano kene neno gimito ryemo lutwa lukodi cani dong gin pe ginong resistance ginong mere ah ladit ka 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 imito ngom ma kite ah twere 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 nongo de de lwote calo gwoka dong olwodo ibe de i neno weng Ci enoni tye peko matek weko woro twero pa lwakwa bedo pe. Apwoyo But an Barrington, amito ca neno ne, ni, ca ma eh, mini eh, tum. eh, eh, gin ma an aneno iye pa NRM, Extra an amito second, 30. a- a proposing botgi. Propose. Pe romo tic kwede. Mm. Myero guyub alokaloka bed iye. Ye man akombeddi dano rye i line eni, eni me acel, pe weko dano exercising mitigi i kom latelagi ma gimito ki cwinygi ducu. It's for honesty, I think. Kone Eh, no myero ki na cwinygi peny ducu. George. Pien ka, ka, ka ineno, ah, Sam Engola. Sam Engola koke i kom ngat ma en ocung kwede. Wai ka ma en ebole kwi macalo Sam Engola, tek dong lwak nen en de, o, dano weng dong tek en ecung dong, ci dano weng dong engere ruru. Pien enge, ah, Sam tye kany, ka dok in ce irye i nge opponent dong inene ni. Aya, opponent bene ka ma en bole kwi bene, dano weng ikore. I, i pol ka bol kwi ni weng, calo botwa i Gulu district, ka ma nongo ngat moni ebolo iye Latin gang. Dok latin gang ki eyo ci dong dong opo nene ni dano dong tuku tuku lwoko Apwoyo, apwoyo So, Barrington. nino Mi acel- microphone bot mayor. Mo- moving forward Suggestion ni watye is dong i dongo lobo myero dong kicak cito secret ballot is noted. Bring the microphone to We- we- mayor. we- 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 ogene Mm. so an apwoyo mara an an ape mara gi lok mo Yel eni weng. Burlington, Okay. Chawa, Chawa, me gene ke ge gena for for. Thank you very much for being subservient to the rule of the game. Uh, Mayor, uh, the issue do obino ni influential or most powerful individuals versus the will of the people. Pien complaint ye ni somehow tim pa joni enoni is subverting the will of the people. How do we deal with this macalo lubol kwir nyo wan lutela? Me acel, tim enoni pe tye i Uganda keken nyo i Gulu district keken, tye worldwide to be honest. Ki i United States of America kilwongo ni the fourth estate. Gitek adada, gin aye gi decide anga ma myero obed president. Okay? Dwonge gubedo cat muduku madongo. Cat jai. Tye ki ciling, jo ma tye ki ciling madongo, okay? Gi deciding, for example, ka kede kede we wa ye pa America mene mukato cani, gubedo ka koko ni Russia en aye oweko ngo Donald Trump okato. Eh? Ma nyuto president me Russia oketo oketo kidi kidi moni oketo kerone moni ma won lobo mukene. So eno ni time ka weng. Bon kare tye tic pa in latela. mi lobbying joni eno ni. Ma bene en gin awaco ni cwiny kare okwiyo kare myero iye me aye ni oloyi. Pien ka in ko lawot ocito lobbying, ocuno acuna eno ni ki ye en, in ko ngo agin Ngo agin ka yenyo won cere. Eh, ngo agin ye won cere eno ni. Cere eno ni kede en ba, botwa ka i acwili kenyo, cakke wa ki rwodi. But people are Ka an complaining abicung. ni tye ka balo tela No, omera. no, look here, ka an abicung, omyero ka anen ni rwot anga cwaka. Okay? Padi ngadi cwaka. Cwaka, labit Bishop dini, cwaka. Reverend Okay? mane, pastor Reverend mane. mene. Okay? The influential people in society even kong wek level gi kong duk koko piny level ki level kadi wa kany me loko radio favor omyero kong wange ni mono an mono wili mara gin romo wa gin gin romo lwonga ka an abedo ka dealing ki watchman ka en an pa bedo Me adek aryo otumo wa dong. so eventually eno ni mege ti inge ba tye mukene mege lok lok ada ya Kom lok. pien be pe bi geng i wi lobo Kolo. Iti neno pe kadi wa en gin bot we katoli kuja Wek an abed gin i parish priest ka moni, myero ka anen abedo cok ki bicop. Apwoyo, apwoyo, Ineno? madit, apwoyo. So, eoni time. But now, da, lwak tye ki twero me waco dwongi. Ma dwon enoni, ngat ca kadi mito kadi edegi, en dwonne gitiyo kwede.